Sisaket est une province et une ville du nord-est de la Thaïlande, à la frontière avec le Cambodge. Il y a 20 ans en arrière, cette province était considérée comme la plus pauvre de Thaïlande. Majoritairement, la population de cette province rurale est composée de paysans qui produisent du riz, de l'ail, du caoutchouc et des fruits. En novembre 2008, alors que des volontaires permanents d'ATD Quart-Monde étaient à la recherche d'une maison dans le quartier de Marinongken dans la banlieue de Sisaket, la responsable de ce quartier a été sensible à leur projet de rejoindre les plus marginalisés et ceux qui travaillent avec eux dans plusieurs quartiers de Sisaket. C'est ainsi qu'elle les a mis en contact avec Madame Ratchani Saichana. Depuis 2001, elle sera très engagée avec les leaders de plusieurs quartiers dans la mise en place de groupes d'épargne collectifs, condition incontournable dans l'accès aux programmes nationaux de lutte contre la pauvreté. สังคมไทยส่วนมากคนจนไม่มีสิทธิ์คุณเสนอได้แต่ไม่เอาไปแก้ไขที่มาทำงานตรงนี้หลายรอบแล้วเราไปเสนอเรายื่นข้อเสนอกับรัฐบาลไม่รู้กี่รัฐบาลแต่ไม่ได้รับการแก้ไขเขากลับเอาข้อเสนอเราไปเป็นนโยบาย Son engagement dans les quartiers pauvres prend sa source dans son histoire personnelle, les rencontres de personnes qui ont compté dans son existence, sa foi bouddhique et le soutien sans faille de sa famille. สมัยแต่ก่อนเนาะจบป .4 เราอยากเลิกเรียนเราเห็นพี่น้องเรียนเห็นน้องเราเยอะเห็นแม่ต้องทำของขายแม่ก็หลงเรานี่จะไม่ได้ช่วยแม่ขายของแต่ทีนี้ด้วยแรงบันดาลใจพ่อจะบอกตลอดว่าพ่อไม่มีสมบัติอะไรให้ถ้าลูกอยากได้ลูกต้องเรียนเอาพอเราอยู่ในชุมชนเราก็เห็นภาพว่าก็เห็นคนที่แบบลำบากจริงๆน่ะไม่มีใครช่วยอะไรเนี่ยเพื่อนเขามาชวนเราไปทำงานเนี่ยงานพัฒนาเราก็ไปกับเพื่อนเราก็เลยเข้ามางานตรงนี้เลยจิตใจเลยว่างานตรงนี้เขาต้องมาช่วยดูแลคนให้คนเข้าถึงภาพให้คนจนได้รู้จักช่วยเหลือตัวเองมันก็เลยซึมซับมาเรื่อยๆพอซึมซับมามันเข้าไปแล้วเราก็ไม่อยากถอยเราเห็นคนถูกเอาเปรียบถูกเอารัดเอาเปรียบจนเข้าไม่ถึงกลัวมากคนจนนี่จะกลัวว่าคนนั้นเป็นเจ้านายคนนี้เป็นเจ้านายเราก็มีตรงนั้นมาบันดาลใจเราว่าส่วนหนึ่งเราสามารถช่วยเขาได้ Bien avant que soient mis en place des projets nationaux de développement dans les communautés pauvres, Ratchani était déjà engagé dans l'amélioration des conditions de vie des familles pauvres dans son quartier et aussi dans plusieurs quartiers environnants. Lorsqu'en 2001, Cody, Institut pour le développement des communautés, a pris contact avec elle, elle a enfin eu les moyens financiers de réellement mettre en œuvre les projets de réhabilitation des logements et des conditions sanitaires dignes avec les familles dans 9 quartiers de Sisaket. เราพยายามที่จะให้เขาคิดว่าการออมของเขาน่ะอดออมของเขาแต่ละบาทของเขาน่ะมีค่ากับเขามากนี่คือแนวคิดที่เราจะให้เขาทำไม่ให้ทำหรอกทำไปแล้วเงินนี่ที่เหลือจากแต่ละชุมชนมาเป็นกองเอาไว้แล้วต่อยอดให้มันโตขึ้นแล้วคุณก็ออมเข้ามาคุณก็สามารถมาใช้เงินนี้ไม่หมดคุณกู้ออกไปคุณก็กลับมาในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกแล้วเราก็เขียนกติกาไว้เขียนเกณฑ์การใช้เงินไว้ร่วมกันทำเถอะให้มันมีกองทุนแล้วมันจะได้ต่อยอดแล้วมันจะเป็นการทำงานของชาวบ้านถ้าสักวันหนึ่งไม่มีพอเราจะต้องมีทุนแล้วคนอื่นเข้ามามันจะได้มาดูแลตรงนี้ว่ากติกาเขาเป็นอย่างนี้กฎระเบียบเขาเป็นอย่างนี้มันก็ดูแลกันได้ถ้าคนจนเรารักษาสิทธิ์รักษากฎตรงนี้ L'assistance financière n'est qu'un élément dans la mise en place de projets de développement dans les quartiers pauvres. Madame Ratchani Saichana et les autres acteurs de terrain reconnaissent
D'une part, qu'ils ont besoin de soutien financier pour que puissent s'améliorer les conditions matérielles d'existence des familles pauvres, par exemple dans leur habitat ou par des activités rémunératrices régulières. D'autre part, il leur est difficile de faire face à de nombreux leaders de communautés pauvres, ou bien de réussir à bâtir des partenariats avec les autorités locales afin que les projets dits de développement atteignent réellement ceux pour qui ils sont prévus. C'est un réel défi lorsque vous êtes témoin combien les pauvres sont abusés et exploités dans leur vie quotidienne. Ils sont sans pouvoir, sans voix, en raison du fait qu'ils sont catalogués dans leur propre quartier de marginaux ou de personnes avec une mauvaise réputation.